Selâm aleyküm, sayğılı Millet telekanalınıñ teleseyircileri! Aqşam vaqtıñız, aqşam şerifleriñiz hayırlı mubarek olsun deymiz, aqşam şerifler hayırlı olsun! Biz sizlerni can yürekten bugün selâmlaymız bu studiyada. Pek eyecanlı kerçekten de, çünki bir afta devamında, yani bizim işdeşlerimiz bu studiyada bulunğan edi, şimdi ise bizim aftamız niayet keldi ve kerçekten de biz sağındıq Tair oca, Ebet, doğrumı? sağındıq. Men de selâmlamağa isteyim bütün teleseyircileri. Selâm aleyküm, sayğılı dindaşlarımız, vatandaşlarımız, teleseyircilerimiz. Ebet de, bir afta keçti, bir afta devamında biraz sağındıq ve siznen kene bu vaqıtnı keçirmege pek memnünmiz. Allağa şükür, kene körüştik, kene bu kün, bu vaqıt keldi. Ve ebet de, kene bu vaqıtnı sizlerge faydalı keçmesine tırışacaqmız ve sizlernen beraberlikte bu iftarnı qarşılamağa areket etecekmiz, inşallah. Bir afta devamında, sayğılı seyircilerimiz, siziñle beraberlikte biz yayınlarımıznı ötkerecekmiz canlı şekilde. İşte, bizim telefon bağlarımız çalışmaqta. Ekran başında körgen telefon vastası ile bizge telefon aça bilesiñiz ve sizni bütün meraqlağan suallerge cevaplarnı ala bilesiñiz. Birazdan studiyamızda ocamız bulunacaq ve pek meraqlı mevzunı açıqlaycamız bugün aslında. Yani er bir musulman içün müim olğan böyle bir ibadet, hac. Acılıq mevzusını açıqlaycamız ve qonuşacamız bugün. Şimdi ise teklif etem güzel bir yırnı, ilâhini diñlemege birlikte ve siziñ böyle samimiy ve hoş duyğularıñıznı kötermege. Buyurıñız. Bir işke başlağanda söyle bismillâ, Bir işke başlağanda söyle bismillâ, İşiñ ne qadar zor olsa da, yardım eter inansañ Alla. İşiñ ne qadar zor olsa da, yardım eter inansañ Alla. Ya Alla, ya Alla, lâ ilâhe illâllah, ya Alla, ya Alla, Muhammad Rasulullah, ya Rahman, ya Rahim, ya Alim, ya Kerim, ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa. İşiñ ne qadar zor olsa da, yardım eter inansañ Alla. İşiñ ne qadar zor olsa da, yardım eter inansañ Alla. Ya Alla, ya Alla, lâ ilâhe illâllah, ya Alla, ya Alla, Muhammad Rasulullah, ya Rahman, ya Rahim, ya Kerim, ya Alim, ezansız qalmasın Vatanımız Qırım. İşte, bizim Bekir qardaşımıznıñ icrasında Ezansız qalmasın Qırım degen güzel bir ilâhini diñledik, sayğılı seyircilerimiz. Kerçekten de, Yüce bizim Rabbimiz Qırım ana-Vatanımıznı ezansız qaldırmasın ve dualarımız daima bu aqta oluy bizim. Bugünki künde, afsus ki, karantin sebebinden, elbette ki, bizim, yani Qırımda yaşağan, yarımadamızda yaşağan ve bütün Rusiyede yaşağan Vatandaşlarımız, olar episi evlerinde bulunalar ve biz de sizge bu keyfli vaqıtlarnı keyfli keçirmege böyle tırışamız. Camilerimiz, yani, çalışmaqta, amma, afsus ki, cuma namazları keçirilmey, bunı da hatırlatamız sizge, yani, hastalıq tehlikesi olğanı içün. Amma kene de milletimiz ep birlikte böyle güzel vaqıtnı, men bellesem, Ramazan ayında keçirmekte ve orazalarını ep tutmaqta. Ebet, ve şunda, ebet, başqa bir tarafı da bar, epimiz camilerge barmağa, cemaatnen namazlarnı qılmağa isteymiz, iftarlarnıñ keçmesini isteymiz. Ebette, Ramazan ayında Ramazannıñ şuurını, ruhunı bildirgen ve bizge köstergen nedir? Bu teravih namazlar, beraberliknen qılınğan bu iftarlar. Ebette, çoqça dua etmemiz kerek, Allahu Teala nasip eylesin, iç olmasa Ramazannıñ soñunda bu iftarlarnı ve teravih namazlarını beraberliknen keçirmemiz içün. Amma şimdi başqa tarafı da bar, men bir dersni baqqanımda bir oca añlatqan edi böyle şeyni, degen edi ki, şimdi baqın degen edi, bir köyde evelden bir teravih qılına edi ve bir camide bir yerde qılına edi dey. Endi baqın dey bir imamın artında. Şimdi ise dey, Ne qadar qoranta olsa, namaz qılğan qoranta olsa bu köyde, ya da bu yerde, bu şeerde, o qadar teravih keçe, o qadar imam namazlarını keçire dep, yani bunda da bir yahşılıq, hayır tarafı bardır dep, böyle bir dersni keçir, añlatqan edi. Onıñ içün, inşallah, epimiz ümüt etemiz ki, bunda da bir hayır bardır ve şimdi de biz Efirimizniñ devamında hac meselesinde, hac aqqında laf etmege isteymiz. Bu da bir ibadettir. Bütün musulmanlar, bütün dünya yani bir yerge toplanğan ve bir yerde ibadet etken bir, yani hac mevsimi, hac vaqtı ve bir yerdir. Ve şunıñ içün de biz bizim müftiyat hadimimizni, müftiyatnıñ tur operatorı, yani hacğa yollağan teşkilâtınıñ başlığı Artur oca Reşitov Bizim studiyamızda bulunmaqta. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Hoş keldiñiz studiyamızğa. Aslında Artur ocamız bizim Qırım musulmanları diniy idaresi yanındaki tış bağlar ve acılıqnı teşkil etüv suallerini, sualler boyunca bölüginiñ müdiri olaraq çalışmaqta ve işte bu Tair ocamız aytqanı kibi bütün acılıqnen bağlı suallerni ve atta Qırımdaki acılıqnı niyetli Niyetlengen musulmanlarnı işte acılıqqa yollaylar Mekke, Medinege ve anda bütün olarnıñ yaşamasını, orada acılıqnı yap, ibadetni yerine ketirmesini bütünley teşkil eteler. İşte, Artur oca, hoş keldiñiz studiyamızğa deymiz. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Hayırlı Ramazanlar olsun. Sizge de hayırlı mübarek Ramazanlar olsun. Allah yapqan ibadetleriñizni, orazalarıñıznı, duañıznı Allah qabul etsin. Cümlemizge sağ oluñız. Artur oca, aslında Qırım musulmanlarını şimdi pek raatsızlağan bir sual bar, men bellesem. Bu sene, bu olğan işte karantin sebebinden acılıq nasıl keçirilecek? Yani acılıqqa barıp olacaqlarmı Qırım musulmanları? Ve anda şimdi bilemiz ki, bütün dünya aslında böyle toqtaldı sanki, bütün er yerler qapaldı, aslı Mekke, Medine de qapalğan, biz köremiz ki, ve o yerde acılıq, iç bir ibadetler yapılmay. İşte, bu sene nasıl olacaq, aceba? Tabi ki, Allahnıñ rahmetine ümüt kesilmey, er daima mümin, gerçek mümin insan Allahnıñ rahmetine bekley ve beleymiz, inşallah, yavaş-yavaş bu hastalıq kete ve Eñ soñ haber bu cami, El-Haram cami, Kabeniñ müşrif etken imamı Sudeys ayttı, İnşallah, çoq yaqında taravi namazlar başlanacaq ve namazlar da ve tavaflar da kelecek. Bellesem, inşallah, acılıqqa da vaqıt bar ve biz epsimiz bekleymiz ve Allahqa dua yapamız bu mubarek künlerde, Ramazan ayında. Allah bu hastalıqnı uzaqlaştırsın ve tez vaqıtta bu tavafqa ve acılıqqa musulmanlarğa dönmeye Alla nasip eylesin. Amin. Bu mevzu açılğan soñ, bu mevzu devamını da aytmağa isteyim. Yani mevzumız aslı uzun, hac aqqında da bir-eki suallerimiz bar, hacın özü aqqında. Amma şimdi böyle bir sual, Artur ocam, yani şimdi bugünki künde hacğa barmağa istegen insanlar, olar ne yapmalı? Yani belli degil bir şey, yani bugünki künde ne yapmalılar? Biz AVN Tur olaraq ve Müftiyatnıñ bir teşkilâtı acılıq bitti, o künden azırlıqnı başladıq ve o künden ilân yaptıq ve o künden de kim istey, kim niyet etti, özüniñ evraqlarını bizim idaremizge ketirdiler ve kim pasportı olmasa, Kogo net pasportov, olarğa ayttıq, pasportne barsınlar, bu gosuslugi degen bir ne bar, funktsiya bar, o gosuslugiden özüniñ talebin yollamaq kerek ve ay, bir ay soyun arasında oğa o pasportnı yapalar. Ve tabi ki, azır bu hastalıqnen karantin bar, amma pasportnıy stollar çalışa ve gosusluga meselâda da o, poluçayetsa, çalışa devam ete ve o insana öz kendisi barmağa kerekmey. Nu, ne obязательно ему идти, им это может он Yani evde oturıp, ebet, удаленно kompyuter yapa bilir. şekilinde, internet şekilinde bu Evet. Gosuslugi Özüñ degen. Заявление может подать, и уже там при подаче заявления приходит именно какое время, какое дата должен прийти в паспортное и подать заявление, то есть полностью уже оформиться. И в течение месяца получает паспорт. И мы советуем нашим паломникам, даже сделали новость на сайте Духовного управления мусульман Крыма и на сайте АВН-Тур, кто намерился, кто взял намерение все уже поехать в хадж, обязательно не ждите новостей, откроется ли дорога, не откроется дорога, потому что это только Всевышний Аллах знает. Yani azırlıqlarnı endi başlamaq kerekler, bütün dokumentlerni, er şeyni azırlap, yani acılıqqa, endi siz diniy idaremiz bizim yolğa çıqamız degende er kes azır olsun diye böyle añlaşıldı. Öyle olğan edi, on dördünci yıl, işte, eki afta içinde 150 adamnı acılıqqa yiberdik, eki afta içinde, işte, pasportnı, как, внутренний паспорт получили, и загранпаспорт получили, но, к сожалению, уже в это время чуть-чуть отличается от четырнадцатого года, потому что в четырнадцатом году получали паспорта пятилетние, и Саудовская Аравия принимала эти пятилетние паспорта, а сейчас Саудовская Аравия только принимает биометрические паспорта, и они готовятся примерно как минимум месяц. Поэтому желательно, кто намерился поехать в хадж, обязательно должен это приготовить, паспорт, подать заявление и получить То есть, паспорт. получается, самое основное и самое то, что дольше всего делать, это паспорт. Если есть Да. паспорт, все остальное можно... Tair oca, sen de rus tiline çevirildiñ ya? Qolay kelsin dep Yoq, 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 öyle olmaz. Yani biz qırımtatar telekanalı, keliñiz qırımtatarca qonuşayıq. Artur oca, pek güzel qonuşasıñız aslında ana tilimizde. Çekinmeñiz, biz añlayıq, canlı yayında biz bulunamız, sayğılı seyircilerimiz, onıñ içün Bizim ocalarımız, musafirlerimiz bazı vaqıtları sıqılalar ve sizge daa añlayışlı olsun diye bu bütün şeylerni, suallerni açıqlamağa tırışalar kene de. Şimdi men teklif etem, keliñiz, bizim azırlanğan viktorinanıñ sualini rejissörımızğa aytamız, ekranlarğa köstersin. Bugün bizim viktorinamıznıñ suali, Mekke şeeriniñ temelini qoyğanlar kimdir? İşte böyle sualimiz, sayğılı seyircilerimiz. Bizim telefon bağımız açıq. Buyurıñız, telefon açıñız ve güzel bir bahşışlarnı ala bilesiñiz. Bizim endi atta telefon bağımız bar. Keliñiz, qabul eteyik. Keliñiz, qabul eteyik. Buyurıñız, amma lütfen televizordan biraz uzaqça turıñız, çünki biz sizni yaramay eşitemiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Men Aqmescitten. Aqşam sesiniz hayırlı olsun. Sağ oluñız. Ağam, eger mümkün olsa, televizorden biraz çetke çekilseñiz ve telefonnen biznen laf etseñiz, yani televizorge baqmadan. Vse, yahşı, men aytam, oraza aylarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız. Sağ oluñız. İ, i, bu sualge cevap Mekke İbrahim aleyhisselam, onıñ apayı i oğlu İsmail qalğanda, nu, karavanlar cürgende o, o şeerni, etot, adını qoydılar. Temelini qoydılar. Maşşala, doğru cevap, sağ oluñız. Tair oca, sual pek qolay edi. Bugün de qolay Pek sual qolay sual berildi. edi, Atta amma bizim birinci ekinci sual seyircimiz qoyayıq, qoyma. Kim, Bizim kim Kabeni qurdı? seyircimiz birden sualge cevap berdi. Artur ocamız teklif etti daa bir sualni qoşmağa. Artur oca, keliñiz, bu viktorina suali sizden olsun. Onı seslendiriñiz. Men, sualim, diycem, Kabeni kim birinci qurdı? Kim Kabeni bu dünyada Aslı birinci olaraq. Birinci olaraq kim qurdı Kabeni? İşte, sayğılı seyircilerimiz, bizim Artur ocamız biraz zor olsun diye viktorina daa bir sualni qoştı. İşte, buyurıñız, şimdi endi ezan vaqtımız da kele. Keliñiz, ezannı diñleyik. Buyurıñız. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salah. Hayya alel salah. Hayya alel felah. Hayya alel felah. Allahu ekber, Allahu ekber. Lâ ilâhe illallah. Ezan da oquldı, orazalarımıznı da açsaq olur. Şimdi ebet, oraza duasını, iftar duasını oqup, orazalarımıznı açayıq. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ale rızqike eftartu ve sevmel gadi min şehri ramadana neveytu ma qaddamtu ve ma ahhartu. Bismillah. Allahu Teala bütün tutqan orazalarımıznı qabul etsin. Endi mana Ramazannıñ üçte biri keçip ketti ve Ramazan devam ete. Endi az qaldı böyle desek, biraz qaldı orazalarımızğa ve kün-künden oraza keçe-kete, onı aslı duymaymız. Onıñ içün, sayğılı cemaat. Bu vaqıt da olğanda bu fırsatnen qullanayıq, yani bu fırsatnı qaçırmayıq ve çoqça ibadetlerimizni yapayıq. Allağa şükür, şimdi Allahu Teala öyle nasip eyledi ki, vaqıtlarımız çoq, Quranlarnı tekrarlamağa, Qurandan surelerni ezberlemege, ayetlerni ezberlemege çaremiz bar ve, elbette, ibadetlerimizni çoqlaştırmağa çaremiz bar. Bu fırsatlarnı qaçırmayıq ve Allahu Tealânıñ emirini yerine ketirip, Onıñ razılığını qazanmağa tırışayıq. Ebet, vaqıt tez keçe dediñ ya, Tair oca, aslında hayatımız böyle tez keçe, suv kibi aqıp kete. İşte, tek Ramazan ayında degil, sayğılı seyircilerimiz, atta ömür boyunca böyle biz ayaqta olğancaya qadar keliñiz, yani namazlarımıznı qılayıq, ibadetlerimizni, yani orazalarımıznı tutıp, zekâtımıznı vereyik ve, elbette, Allahu Teala nasip, qısmet etse, acılığa da yol alayıq ve bu ibadetni de yerine ketireyik. İşte, Artur oca, acılıq degenimizde, nasıl bir ibadettir bu? Acılıq demek, işte, insan, müminniñ bir ümetidir. Er mümin istey o yaqqa, o yerlerge ketmege ve Yüce Rabbimiz o yerlerni mubarek yapqan ve er daima insan bir celp ete. Bir kere barsa, soñ ekinci kere barma istey, üçünci kere barma istey, düşünde köre, nasıl acılıq yapa. Allahnıñ bir sirridir, to est o yerge bir qoyulğan ve er daima insannı tarta. Tabi ki, men aytma isteyim, insaniyetniñ, yani alemniñ tarihı Kabenen başlandı ve insaniyetniñ, yani alemniñ tarihı Kabemen bitecek. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem işte dey, bu Alla subhanu taalâ bu yerni yaratqan soñ meleklerge emir ete Kabe qurmaq içün. Bu Kabe ne demek? İşte Allahnıñ evi demek. O yerde insanlar ibadet yapqanlar, eñ birinci insanlar anda ibadet yapqanlar, Allahnıñ kainatları ibadet yapqan. Ve ve başqa hadisinde de Peyğamberimiz buyura, dey, Kabeniñ kak kak razvalyat ili razruşat, Yıqacaq. yıqacaq da qıyamet Qopacaq. Qopacaq. İşte mına baqıñız, insan, insaniyetniñ, alemniñ, bu yerniñ tarihı Kabenen başlay ve Kabenen de bite. Bu, şu içün acılıq müim bir ibadettir ve insan acılıq yapsa, Alla subhane teala onı qabul etse, onıñ cezası cennettir. Cennete kirer. Bir şey. Elbette, cennete kirecek. To est o meczum, to est eto kak okonçatelno, to, çto çelovek esli. Yani cezası degil, qazanğan bir. Yani arapçadan, çünki men onı aytacaq edim, arapçada ceza degil, qarşılığı demektir. Ebet, amma bizim. Bizde ise ceza degende biz. İşte seyircilerimiz ceza de başqa bir söz añlarlar da, yani cennet. Qarşılığı işte olacaq cennet ve insan muqayt, to est cennetke kirecek. İnşallah. Ve başqa hadisinde Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem dey, kim dey hacılıqqa barsa ve aram yapmasa, kötü sözler aytmasa, özüniñ ahlâqı, edebi güzel olsa, Allah subhane teala onıñ acılığını qabul ete ve Anası daa yeni doğğan kibi ola, dey. Kak budto zanovo rojdayetsâ, on, to est polnostyu oçişçayetsâ, ego vot eta knijka, kotoraya u nego vot est s pravой storony pişetsâ horoşıye deyaniya, Yani amel kitabı. Amel kitabı eniden temizlene. Tabi, birevniñ aqqına kirgen olsa, onıñ aqqını bermek kerek, o, o, o tüşmez. O tüşmez, o birevniñ aqqını, birevniñ borc alğan olsa, birevniñ aqqına kirgen olsa, onıñ, onıñ aqqını bermek kerek. Bu dünyada, o dünyada da Alla subhane teala soracaq. İnşallah. Bağışlar Sartor ocam, yani bir telefon bağımız bar, onı qabul eteyik, soñ devam etermiz inşallah. Buyurıñız. Alo. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Melih aptemiz. Bizim alıp barıcılarımız, ürmetli Tair oca, sayğılı, sevgili Menice hanım, em de bizim musafirimiz Artur bey, hayırlı aqşamlarıñız olsun. Mubarek, hayırlı Ramazan bütün milletime, musulman ümmetine. Mına bugün. On birinci kününde Ramazannı ozğarıp, on ekinci kününe niyet alacaq, aldıq endi, almaq arfesindemiz. Men bütün milletime savlıq-selâmetlik, yapqan ibadetlerini Alla Taalâ qabul-maqbul etsin, İnşalla, orazalarımıznı yekünlep, hayırlı bayramlarğa yetişmek, birlikte-beraberlikte körüşmekler qısmet etsin deymen. Artur beyge bir, bekim eşitmegendirim, bir sualim bar, acılıq boyunca. Mına bu acılıqqa menim bek yaqın tuvğanım azırlene edi. Sınçıq o ayta ki, mına, Evelden yazılmaq mümkünmi? Mına şimdi bir eşitken edim, şto poka, şimdiçe belli degil, no evelden yazılmaq mümkünmi? Olarnıñ pasportları bar. Ekinci sualim, Artur bey berdi ekinci sualni, men eşitmey qaldım, onı cevabın ayttılarmı? Ekinci sualniñ cevabı aytılmadı, yani Mekkeni kim birinci qurdı diye. Yoq, Kâbeni. Kâbeni kim qurdı diye birinci. Ebet. Onıñ daa cevabı kelmedi, Meliye apte. Ay, mına men, alo, Zenife hanım, ocalarımız, men onı eşitmey qaldım, bek diñledim qızığıp, onıñ içün men bellesem, Peyğamberimiz, Adem aleyhisselâmımızın başlığındamı, Adem aleyhisselâmımızın oğlu Şeys degen insan qurdı dep oquğan edim. Doğrumı, doğru degilmi, bir oquğan edim mına. Artur oca, doğrumı? Artur ocamız şimdi açıqlar şu meseleni. Yoq, yoq, Adem aleyhisselâm, yoq, o qurmadı. Meli apte, çoq sağ oluñız, bizim yayınımıznı yaraştırdıñız. Eger mümkün olsa, açıqlap, yani añlatılsa, kim onı birinci qurdı, qurğanını. Çünki endi viktorina bahşışımıznı endi bir insan aldı ve endi insanlarğa işte. Amma biz onı añlatmazdan evel, men teklif etem, keliñiz bizim azırlanğan güzel bir levhanı seyir eteyik, yani acılığa bağışlanğan. Acılıq ibadet olaraq nasıl bir müim ibadettir er bir musulman içün. Keliñiz ep birlikte seyir eteyik. Buyurıñız. İslâm dinimiz musulmanlarnı aynı ğaye etrafında bir arağa ketirip, maddiy, maneviy quvetlerini arttırmaq, küçüniñ er tarafqa yayılmasını saqlamaq kibi maqsatnen acılıqqa davet ete. İnsanlar bu sayede toplaşıp, tanışalar ve bir ibadetni yerine ketirip, musulmanlarnıñ ne qadar küçlü olğanlarını is eteler. Acılıqnıñ maqsadı, Allahnıñ dinini yüceltmek, Hazreti İbrahimniñ sünnetine uymaq ve Allahnıñ nimetlerini añmaqtır. Acılıq Allahnıñ evine nisbeten sayğınıñ eñ güzel ifadesidir. Kabe Allahnıñ nişanelerinden biri olğanı içün oña sayğı köstermek, Allahqa sayğı köstermek demektir. Bu sebepten acılıqqa ketmek, imkân tapqan er musulman üzerinde Allah Taalânıñ bir aqqıdır. Ayet-i kerimede şöyle buyurıla, O yerde ap-açıq nişaneler, ayrıca İbrahimniñ maqamı bar. O yerge kirgen ep niyette olur. Yoluna küçü yetkenlerniñ o evni hac etilüvi Allahnıñ insanlar üzerinde bir aqqıdır. Kim inkâr etse, bilmeli ki, Allah bütün alemlerden mustağniydir, yani kimsege ihtiyacı olmağan, Al-i İmran, 90 yedinci ayat. İslâm, küçü yetmegen kimselerge izin bergen, lâkin küçü yetkenlerni de israrnen acılıqqa davet etken. Acılıq, uzun bir yolculıq ve qıyın bir iştir, büyük bir fedakârlıq ister. Şu sebepten, tek Allah rizası içün yapılğan bir acılıq ibadeti, iman, evelki küfür alını bütünley silmesi kibi, keçken günahlarnı da siler. Acılıqnı yapqan bir musulman günahlarından arınır ve Allahnıñ rahmetinde olur. Efendimiz bu aqiqatnı beyan etip, Yaramay söz söylemeden ve büyük günah işlemeden Allah içün hac etken kimse, anasından doğğanı künki kibi günahsız olaraq qaytır, dep buyurğan. Yüce Rabbimiz er bir musulmanğa bu ibadetni yerine ketirmege nasip etsin. İşte, sayğılı seyircilerimiz, levhada aytılğanı kibi, er bir musulmanğa bu ibadet, acılıq nasip qısmet olsun, yani hayatta körmege o yerlerni, muqaddes yerlerni ve ibadetni yerine ketirmege. Şimdi ise efirimizni devam etemiz ve, ebette, biz. Bu efirimizni qavenen devam etemiz. Siz de, inşalla, aşlarıñıznı aşamağa devam etesiñiz. Bugünki künde bizim efirimizde bizge qol tutqan, qaveni bergen, yani Lebo teşkilâtı ve pek güzel bir qavedir. Siz de bu Lebo qavesini buyurıñız, içiñiz ve sofralarıñızğa donatıñız. Ve biz şimdi devam etemiz. Melih aptemiz bir sual bergen edi, yani hac meselesine. Bu mesele endi açıqlanğan edi, amma kene de eşitmegenler olğandır. Onıñ içün kene bir tekrarlasaq güzel olur, bellesem. Kabeni melekler qurdılar. Yüce Rabbimiz bu alemni yaratqanda, işte, meleklerini gönderdi ve dedi, Yerde bir ev yapıñız, ibadet evi, bu Kabe edi. Artur oca, siz şimdi bu sual, viktorinanıñ sualine cevapnı özüñiz berdiñiz yani. Evet. Kene de biz telefon bağlarını qabul etemiz, sayğılı seyircilerimiz, atta bir bağımız bar, keliñiz onı da qabul eteyik, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Menim cevabım bar ekinci sualge. Buyurıñız. Mümkün olsa. Elbette mümkün. Menim, menim sual, menim cevabım ekinci sualge, İbraim peyğamberimiz Kaabanı qurğan eken. Yoq. Afsus ki, afsus ki, bu doğru cevap Yoqsa degil. öyle beliyler, beliyler İbrahim aleyhisselam, beliyler Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, beliyler İsmail, amma asıl gerçek sual cevabı melekler qurdular. Melekler Allahnıñ izinden insan hatta bu dünya tüşmegen önce, to есть pered tem kak byl nisposlan na zemlю, byl postroyen etot dom. Ve Melih aptemiz daa bir sualni bergen edi, yani bir de bir qardaşı, bir yaqını hacğa azırlanğan, yani bütün azırlıqlarını körgen, amma ne olacağını bilmey eken, yani ne yapmalı dep sordı bir sual. Biz işte azır bu vaqıtte çalışmaymız, karantin, amma udalönno otveçaem na voprosı, bizim telefonlar çalışa. Ve işte kim azırlıqnı yapsa, bekleycek biraz, haber bekleymiz. Bu, inşallah, Allah qısmet etse, Allahtan tileyik, yollar açılsın, Ramazan ayı bitecek, bellesem, soñ haberler belli olacaq, bu sene acil olacaqmı, olmaycaqmı, inşallah. Kim yazılğan olsa, kim parasını bergen olsa, biz olarğa teklif etemiz, bekleñiz, haber kelecek. Haber, işte, yahşı olsa, yol açılsa, baracaqsız, işte, yol açılmasa, teklifimiz, kelecek senege qalıñız, siziñ aqçañız ili parañız, işte, bankta tura. Ğayıp olmaz. Ğayıp olmay. Bazıları ise, yoq, men isteyim alma, tabiy ki, biz olar parasını beremiz, siz siziñ bank raqamlarını beriñiz, o raqamlarğa paranı gönderecekmiz. Tabiy, o paralar episi banklarda, Allağa şükür, tura. İç bir problema yoq, iç bir yoq, yani paralar nasıl bergen olsa, öyle de qaytacaq, yani oña qorqmaları kerekmey, yani qorqmasalar olur. Nasıl bergen olsalar, öyle de almaları mümkün. Evet, evet. Maşallah. Şimdi ise, sayğılı seyircilerimiz, biz bizim sponsorlarımızğa, bizge qol tutqan böyle güzel tükânnı, Vostoçnıy buket adlı tatlılıq tükânına öz minnetdarlığımıznı bildirmege ister edik. Ve sizge de tevsiye etemiz, sayğılı seyircilerimiz, sofralarıñıznı ve atta bayram sofrañıznı bu tatlılıqlardan mıtlaqa yaraştırıñız, em paqlavalar, em elva, em quru yemişler, Em de çeşit türlü böyle tatlılıqlar bar o tükânda. Vostoçnıy buket, yani siziñ bayramıñıznı daa böyle yaraştırır ve hayatıñıznı tatlılaştırır, deymiz. Yani mevzumıznı devam eterek, Artur ocam, yani bu alda dediñiz ki, Başında aytqanıñızda on dörtünci yıl öyle olğan edi ki, yani 150 insan yolladıq dep, tez böyle şekilde, tez vaqıtta vesiqalarnı tez-tez azırlap. Evet. Bugünki künde bilgenimizge köre bu kvota daa çoq, daa büyük, yani insanlarnıñ sayısı daa çoq ve bu hacnı teşkil etmekte nasıl qıyınlıqlarnı köresiñiz? Yani bilemiz ki, bu da pek büyük bir iş, çünki insanlar keleler, vesiqasını bere, parasını bere, oldı. Yani iç başqa bir şeyge başı ağırmay. Qalğanın. meselelerde siziñ başıñız ağıra. Yani nasıl qıyınlıqlarnen rast kelesiñiz, böyle deyik? Biz, tabii ki, on dörtünci yılda birinci sefer men o işnen vazife oldım. Beş yılğa, beş yıl sırasında ne qadar opıt alındı. Ebet, amma pek tecrübeli oldıñız. Tecrübeli Bu oldıq, qısqa evet. vaqıtta siz bayağı işni becerdiñiz, biz köremiz ki. Allah, mında aytmağa isteyim, hacı ili palomnik, rusça aytayım, on gost Allaha, Allahnıñ bir musafiridir. Ve Allah istese, Ne olsa olmasın, qıyamet qopsa da, o kelecek, o insan varacaq. Men çoq kördim bu beş yıl sırasında, ne qadar insan parası bar, imkâniyatı bar, ep şey istey, amma yol açılmay. İnsan parası yoqtır, bir şey yoqtır, yol açıla, acılıqqa bara. Vot eto, eto paradoks, no eto, eto, eto yest. Poetomu Boşuna demegenler, Allah nasip ederse, yolu açılırsa, İşte, qısmet olur diye. Evet, evet. Şunıñ içün insan bu Allahnıñ bir musafiridir ve hadis, Peyğamberimiz hadisi bar, bu duyufur-Rahman deyler, işte, Allah, Rahmannıñ bir musafiridir, kak gosti Rahmana. İ poetomu imенно их nado zaşişçat, pomogat, sodeystvovat. Даже iz-za etogo, может быть, мы назвали свою фирму, как при муфтияте хач-туроператора, именно АВН. Это с арабского языка взято. АВН demek işte yardım etmek, hizmet İşte men de etmek. meraqlana edim, Artur oca, AVN demek ne içün Çoq AVN? insanlar, çoq Yani insan bu öyle üç arf meraqlana. ne içün tam olarnıñ manası ne diye? O arap tilden kele, demek avn, avn demek işte yardımcı olmaq, hızmet etmek. Er daima biz Fatiha suresinde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, Ya Rabbim, saña ibadet yapamız ve senden hızmet, yardım soraymız. Bu işte avn, avn demek işte bu kak koren slova, eto a, v, n. Demek işte, ondan yardımcı olmaq, hızmet yapmaq. Biz de öyle qoydıq esasımızda bu işte, acılıqlarğa, kim acılıqqa kete, olarğa yardımcı olmaq, er daima sodeystvovat, pomogat, uluşşat, ştobı bolşe poluçat sevabov i bolşe poluçat molitv ili molbı ot palomnikov, çem ruganiye. Poetomu postoyanno staraemsâ uluşşat naşı naşı poyezdki. Elhamdülilâ, v proşlom godu daje Tair ocamız oldı. Çoq şükürler olsun. Çoq şükür. Çoq memnun qaldılar acılılar. Maşallah. Ve er daima yahşı söznen bizni hatırlaylar. Ep öyle devam etsin, Artur oca. Şimdi bizim telefon bağımız bar, keliñiz, onı qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm, studiya. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Menim adım Alime, Hoşkeldi qasabasında yaşayım. Memnun oldıq. Bizim programmamızğa da hoş keldiñiz. Buyurıñız, Alime hanım. Sizniñ sualiñizge cevabımız bar. Kabeni Seyit degen adam qurğan. Nasıl adı dediñiz? Adı, adı. Seiz. Seid. E, Seiz. Yoq, yoq. Alime hanım, aslında çoq sağ oluñız telefon açqanıñız içün, amma bir qaç daqqa evelsi bizim Artur ocamız bu sualge endi cevapnı özü açıqlağan edi, yani Kâbeni melekler qurdı diye. İşte. Ekinci sual berme mümkün seyircilere, ne sebepten biz, ne sebepten Arafe dağında biz duramız. Arafat dağında. E, stoim na gore Arafat. Ekinci sual. Artur ocamız suallerni bermege begendi ğaliba, sayğılı seyircilerimiz. Bugün biz eger suallerge cevap alsaq, bu qadar suallerni açıqlamağa yetiştirmemiz. Amma kene de keliñiz tekrar eteyik. Artur ocamıznıñ daa bir suali bar, sayğılı seyircilerimiz. Arafat dağında ne içün musulmanlar turalar? İşte böyle meraqlı sual. Sebebi yani, orada turmanıñ sebebi. Tarih sebebi. İşte, buyurıñız, tüşüniñiz ve bizge telefon açıñız, biz devam etemiz. Aslı, Artur oca, aytıp keçtiñiz, men de barıp kelgenim aqqında. Başından siz hac aqqında laf etip başlağanıñızda, hac aqqında añlatqanıñızda böyle bir şeyni ayttıñız, yani insan barıp kelgen soñ o yerlerni sağına ve o yerlerni hatırlay ve tüşlerinde köre dep. Kerçekten de öyle ola eken. Amma böyle bir sualim bar, ne içün Musulmanlar, bütün musulmanlar, yani şu yerge barmağa ümüt eteler. Ne içün, daa doğrusı ümüt eteler dep, ne içün bu yerge barmağa o qadar isteyler, böyle deyik. Yani ne içün bütün musulmanlar bu muqaddes yerlerge barmağa o qadar barmağa isteyler? Eñ birinciden, tabii ki, mukâfatı büyük. İnsan yeni doğmuş kibi ola, ekincisen, cennete kirmiş ola, üçüncisen, bu Alla yolunda da, kak sraženiye na puti Allaha daje ne prevısит, kak syezdit v hac. O qadar büyük. Öyle büyük sevabı var. Eñ, tabi ki, eñ da müim, o, o yerlerde Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayaqları yürgen, o yerde acılıq yapqan, o yerde sahabeler olğan, o yerde, işte, insannıñ tarih, tarihi olğan, bu insannıñ tarihine baqsañ, o, o yerde keçken. Şunıñ içün insan o yerge varma istey ve er daima o, o yerge varma istey. Çoq sağ oluñız. Artur oca, daa bir telefon bağımız bar, keliñiz, onı da qabul eteyik. Buyurıñız. Alo. Alo. Alo, buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Menim adım Fatime. Memnün oldıq, sağ oluñız, buyurıñız. Menim adım Fatime. Men Tair ocağa saval soraycaq olam. E, ebet. Eger, eger hacqa, hacqa baracaq olsa, qaç kümüş tura bileti? Ha, bu sual öyle olsa maña degil de, daa doğrusı Artur ocamızğa olur. Yani, bu meselelerni daa yahşı o bile, yani, onıñ içün. Çoq sağ oluñız, ebet, sualiñiz içün, Artur oca. Kerçekten de meraqlandırğan bir sual. Yani acılıqqa barmaq içün ne qadar para kerek? Eñ azdan 2600 dollar kerek. Eñ azdan, eñ ucuzu paketi 2600. Tabii ki, bu paket biz hard insanlarğa ne sovetuyem. Bilesem, sıhhatı. Ne içün eki yüz, 2600, yani böyle miqdardan başlamaqta? Yani yolu farqlana. Yolu farq, evet. 2600, demek, işte, insan samolötnen Dubayğaça, soñ Dubaydan avtobusnen Saudiyağa i obratno. Öyle, öyle yolu keçe. Bu ucuzca yolu çıqa, şo içün ucuzca paket tura. 3200 tamamen samolötnen kete. O mından otura işte, Saudiyada da, kak doletaet do Saudiyi i obratno s Saudiyi na samolöte. Yani yolu em qısqa ola, em böyle qolaylı. Evet, qolayca kele. Şunıñ içün mı sovetuyem dlâ teh, kto v vozraste, ne pokupat deşövıy paket za dve tısячи şestсот, potomu çto primerno tısяча vosemsot kilometrov yehat na avtobuse iz iz Emiratov do Saudiyi i obratno, eto oçen tâjelo dlâ vzroslogo pokoleniya. I sovetuyem im pokupat za tri tısячи dvesti dollarov paket, kotoryy imenno vklüçayet v sebâ polnostyu perelöt na na samolöte, aviaperelöt, i tuda vhodit vsö, krome pitaniya, to est polnostyu vsö vhodit tuda v etot paket, eto projivaniye, viza, tranzit, sumka, rukovoditeli, vraçi, vsö krome krome pitaniya. Yani fiyatları 2600 dollardan başlamaqta. Evet. Soñra nasıl fiyatı kete? 3200. 3200. Evet. Aha. Ve üçünci paket biz bizim iş adamlarğa azırladıq, 4200 dollar. Vip. Vip desek o olurmı? qısa Qısa, vaqıt. evet, 16 kün bu acılıq süre. Bilesiz ki, iş adamlar çalışalar, predpriyatiyaları bar, zavodları bar, o vaqıt yetmey anda bir ay oturmağa. Şunıñ içün pokupaem takiye aviabilety, kotorıye imенно korotkiye, oni şestnadtsat dney. Çem koroçe aviabilet, tem doroje paket. Некоторые думают, что это мы как ставим такую цену, вот то, что бизнесмен пускай платит больше. Нет. Из-за того, что именно сам авиабилет очень дорого стоит. Böyle baqsaq, aslı bir yerge bu qadar, yani millionlarca insan kelgende, yani ne qadar vaqtı qısara olsa, o qadar çoq samolöt kele, yani ondan fiyatı da köterile. Bu eñ evelâ, yani uçaqnıñ fiyatı öyle olıp kele. Amma şimdi bizde kene bir telefon bağımız bar, Artur ocamız. Allağa şükür, bugün telefon böyle toqtamay, yani viktorinalarnı siz. Artur ocanıñ sualleri kimsege raatlıq bermey. Keliñiz, qabul eteyik. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu İçki qasabasından telefon yapaq size. İçki qasabasından? E. Hoş keldiñiz. Menim adım Mesele. Men bu Kaba doğrusında cevap bermege isteyim. Buyurıñız. Kabanı İsmail peyğamber İbrahim peyğamber yaptı dep sayıla. Ağamız, baqıñız, şu meselede endi Artur ocamız bir kere degil, endi eki-üç kere cevabını berdi. Yani, çoq. Şimdi başqa sualni berdi. Yani, ne içün musulmanlar Arafat dağında turalar dep. Endi başqa sual bizde efirde aslı. Sebebi. Sebebi, yani ne içün Arafat dağında turmalarınıñ, yani sebebi, nasıl sebep dep. Tarihiy sebebi var onıñ. Eger bilseñiz bu sualge cevapnı ala bilemiz, buyurıñız. Sağ oluñız telefon bağı içün. Aslında, Artur oca, köresiñizmi, siz suallerni beresiñiz pek böyle sıq-sıq ve çoq seyircilerimiz, toqtañız. Yoq, turuñız daa, şimdi belki de. Aşıqmañız, çünki programmanıñ soñuna qadar soñ insanlar telefon açıp cevapnı bermege tırışacaqlar. Keliñiz, olarğa böyle imkân yaratayıq. Sayğılı seyircilerimiz, biz ise buyurıñız qavege, bizim sponsorlarımızğa, bu Leba qavesine, şirketine öz teşekkürlerimizni bildiremiz, bu böyle nezetli qavelerni bizim bizge ikram etkenleri içün sağ oluñız deymiz ve sizge de teklif etemiz, buyurıñız, alıñız, içiñiz. Utanmañız. Tatar qavesi. Ebet, tatar qavesi desek. Bugünki künde öyle desek de olur. Ebet, aslında er bir evde, men bellesem, lebo qavesi bardır. Kerçekten de böyle. Olmasa bile, musafirlikke barğanda, musafir alıp kele, yani musafirlikke barğanda. E, şimdi bayram da yaqınlaşacaq ve bizim, ebet, vatandaşlarımız qave mıtlaqqa musafirlikke barğanda alıp keteler. Şimdi, sayğılı seyircilerimiz, keliñiz, böyle qısqa reklamadan soñ, endi keliñiz güzel bir levhanı da seyir eteyik. Bu levha, bu Qırım musulmanları diniy idaresi yanındaki AVN teşkilâtı, teşkilâtınıñ işi aqqında tarif olunacaq ve aslında Qırımdan bu yıllar içerisinde ne qadar acılar Mekke-Medine topraqlarına barğanı aqqında keliñiz ep beraberlikte seyir eteyik. Hac, tevhid ve şükürni ifade etken İslâm şartlarınıñ beşincisi, emiyetli bir ibadetidir. Acılıq demek, belli vaqıtta, belli mubarek yerlerni hususiy bir şekilde ziyaret etmektir. Çeşit devletlerden muqaddes topraqlarğa kelgen, tillerni ve körünişleri farqlı olğan musulmanlarnıñ bir ğaye etrafında birleşkenleri ve ep birlikte Allahqa yönelmeleri İslâm qardaşlığını quvetlendire. Acılıqta em zengin, em de fuqare birisi imranğa kirip, aynı qıyafet içinde olması insanlarğa musaviylik fikrini yerleştire ve mahşer kününi hatırlata. Acılıq yolculığı insannıñ bilgisini arttıra, zorluqlarğa qarşı dayanmağa alışqanlığını qazandıra, malğa bağlanmasını eksiltip, fuqarelerge, yoqsullarğa nisbeten merhamet ve yardım duyğularını şekillendire. Sevgili Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem doğıp ösken yerlerini, İslâm dinimizniñ dünyağa yayılmağa başlağan muqaddes topraqlarını körmek imkâniyeti ruhlarğa maneviy bir eyecan bere, diniy duyğularnı quvetleştire. Allah rizası içün acılıq vazifesini yapqan ve insanlarğa yaramaylıq yapmaqtan saqınğan kişilerniñ bir çoq günahları bağışlana. Evel-ezelden Qırım musulmanları o uzaq yerlerge acılıqqa at vastasınen ya da cayav barıp öz ibadetlerini yerine ketire ediler. Acılıqqa zengin olğan musulmanlar barıp ola edi. Ayrıca muqaddes yerlerge ulaşmaq içün insanlar ayrıca yollarda buluna ediler. Böylece Mekkege yol tutqan kimse, çoqusı zaman bu ihtiyar insanlar edi, yolğa çıqmazdan evel ise bütün soy-soplarını toplap, ellallaşıp dua keçirip, sağlıqlaşa ediler. ediler, çünki evge qaytmamağa, Mekke yolunda ya da hacılıq esnasında vefat etmege ihtimal bar edi. Amma buna baqmadan, Qırım musulmanları er zaman, asırlar evelsi olğanı kibi, şimdiki vaqıtta da bu muqaddes ibadetni yerine ketirmege tırışalar. Şimdiki zamanda ana-Vatanımızda vatandaşlarımız acılıq vazifelerini yerine ketirmeleri içün Qırım musulmanları diniy idaresi imayesinde çalışqan AVN hacılıq operatorlığı yardım ete. Alla size de qısmet etsin. 85 yaşına keldim, varıp borcumı berdim. Alla size de qısmet etsin. AVN acılıq operatorlığı yardımınen endi biñlerce Qırım musulmanları öz ibadetlerini yerine ketirdi. Er sene Qırımdan muqaddes Mekkege tahminen 600, 700 musulman yol ala. Biz halqımız içün, Vetanımız içün yerlere barıp, dua yapıp, İbadet yapıp keldik. Alla işimizi oñınnen ketirsin, halqımız sağ olsun, mabet, birlikte olsunlar. Barmağan adamlara isteyim, bir barıp kelsinler, körsinler. Bir cennete barıp keldik desek oladı. AVN hacılıq operatorlığı, ilk evelâ, Qırım musulmanları qolay ve eñ esası doğru bir şekilde ibadetlerini ketirmeleri içün yardım etip qol tuta. İşte, bizim mühbirimize Sabriye Alimovağa teşekkürlerimizni bildiremiz, böyle güzel levha içün. Kerçekten de, sayğılı seyircilerimiz, evel-ezelden, levhada aytılğanı kibi, evel-ezelden bizim atalarımız acılığa bara ediler, amma bunı, elbette ki, tek böyle bazirgân, bay insanlar yapa bile edi ve ketmezden evel bütün soy-soplarını toplap, sağlıqlaşa ediler, dua yapa ediler, dua keçire ediler ve elâllaşıp, dolmuşlarından borclarını qapatıp, öyle yolğa çıqa ediler, çünki bu soñki yolculıq ola bile edi olarnıñ ayatında. Alla qabul etsin deymiz, kerçekten de, ve inşalla bizlerge de Yüce Rabbimiz nasip-qısmet eter bu muqaddes yerlerni körmege. Ve, ebet, Allahu Teala epimizge nasip eylesin bu yerlerge barıp kelmege. Ve şimdi de biz sofralarımızda güzel aşlar bar, güzel tatlıqlar bar. Bu tatlıqlarnı bergen, yani tükânğa, Vostoçnıy buket tükânına minnetdarlığımıznı bildirmege isteyim. Ve sizlerge de böyle güzel tatlıqlarnı andan almağa da teklif etemiz. Yani Allahu Teala Sof böyle güzelliklerni yaratmağa nasip eylegen ve bu güzellikler siziñ sofrañızğa da yetip barması mümkün. Şimdi ise mevzumıznı devam eteyik. Amma bizim telefon bağımız bar eken. Keliñiz onı qabul eteyik, seyircimizni bekletmeyik. Buyurıñız. Alo. Alo, buyurıñız, diñleymiz sizni. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men bellesem, birinci qurğan adamnıñ adı Peyğamber Adam. Kene de sağ oluñız, amma Artur oca, bu sual kimse seyircilerimizge raatlıq bermey, sayğılı seyircilerimiz, men kene de tekrarlap aytam, bu berilgen sualge iç bir doğru cevap kelmedi, afsus ki, amma bizim Artur ocamız bu sualge cevapnı bergen edi biraz evel, yani bu Cevap bar. Tair oca, buyur, sen endi seslendir. Yani, e, daa bir kere tekrarlaymız, Artur oca aslı başında öz mevzusını başlağanda neden başladı? Yani bütün kâinatnıñ, yani bu yerniñ, dünyanıñ başlanışı neden başlandı dey? Kâbeden başladı. Ve elbette, soñucı da, bitmesi de Kâbeden bitecektir dep başladı. Ve Allahu Teala kâinatnı yaratqan soñ meleklerge emir berdi ki, Kâbeni yaratnı, yani quruñız dep. Ve birinci kim onı qurdı, yani melekler qurdı dep bilemiz. Onıñ içün, yani ondan soñ Artur ocamız da bu sualge ayrıca da cevap berdi. Ondan soñ da ayttı, yani böyle fikirler bar ki, onı Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve selem, onı İbrahim aleyhisselâm ve oğlu İsmail aleyhisselâm, onı Adem aleyhisselâm qurdı degen fikirler bar, amma Bizge böyle rivayet keldi, yani melekler onı qurdı dep, böyle rivayet keldi dep ayttı. Onıñ içün, yani dünyanıñ başı bundan başlanğan. Amma ondan soñ daa bir sualni seslendirdi, eger oña cevap bermege istegenler olsa, onı telefon açıp cevap bermesi mümkün. Bu da musulmanlar Arafat dağında turmalarınıñ sebebi, yani tarihiy sebebi, ne içün ve nasıl bu başlandı, yani neden başlandı, ne içün musulmanlar Arafat dağında tura dep. Buna cevap bermege istegenler. bermesi mümkün, amma biz endi mevzumıznı devam eteyik ve hac aqqında laf ete edik. Şimdi ondan ögüne şu videoda da kösterilgen edi, evel-ezelden halqımızdan musulmanlar hacğa barğanında bütün evinden, qorantasından elâlaşıp kete edi, çünki bu soñ onıñ yolculığı olması mümkün dep. Ve hac vaqtında insanlar çoq qıyınlıqlarnen rastkele. Yani insanlarğa, anda barıp kelgen musulmanlarğa bugünki künde ebet çoq şey qolaylaşa, amma buna baqmadan qıyın tarafları bar. Nasıl qıyınlıqlarğa insanlar azır olması kerek? Yani nasıl azırlıqlarnı körmesi kerek ve nege azırlanması kerek, deyik böyle? Tabii ki, acılıq sevabı büyük ve qarşılığında qıyınlığı çoq. Men ne qadar uje ne qadar acılıqqa bardım, bazılar belliler, işte sen bardıñ, saña yengil kelir dep. Yoq, er sene illa bir şey qıyınlığı tabıla ve qıyınlığı var. Onıñ qarşılığı çoq büyük sevap. Ve eñ müim azırlıq, biz er daima aytamız, acılıq evden başlana. Sen evden güzel ahlâqıñ, güzel, işte, edebiñ olmaq kerek. Güzel apayına, balalarına, anañ, babaña ürmet yapmaq kereksiñ, aqlarını bermek kereksiñ. Evde güzellik yapsañ, yolla, yoluñ da yengil olacaq, güzel olacaq ve inşallah Alla seniñ hacılığıñ qabul etecek. Evde güzel olmasa, qorantañda güzel olmasa, Qomşular güzel olmasa, arqadaşlar güzel olmasa, bellesem, yoluñ da güzel olmaz, qıyın olacaq, er daima problem olacaq. Soñ, soñunda da o qadar masraf yapacaqsıñ, o qadar vaqtıñ bereceksiñ, soñunda da belki Alla subhane ve teala seniñ o acılıqnı qabul etmez ve boştan keter, boştan vaqıt ve para ketecek. Artur ocam, Bizim seyircilerimiz böyle suallerde bulunalar bazı vaqıtları bizge, yani insanlar para, para taraftan qıyınçılıqta olsalar, bulunsalar, yani ailesinde çoq balası bar, amma böyle samimiy duyğularnen böyle bekliy, ne vaqıt acılığa barım diye ve ne yapa bu insan? Yani beş balası, meselâ, bar, yedi balası, amma kene de varlığı az olsa da, o paranı ailesine harcamay, Ailesinden qoparıp, balalarından qoparıp, yani böyle iqtisat yapa o paranı, ekonomiya demek yani. İqtisat yapıp o paranı toplay, acılığa baracam diye, maqsadıma irişmek istey yani. İşte bu doğrumı? Ve o balalar bazı vaqıtları çekişeler, istegen urbası, istegen oyuncaqnı ana-babası almay oğa, bazı vaqıtları aş bile istegen sofralarında bereket olmay. Ne qadar bu doğru? Belesem, bizim dinimizde acılıq yapmaq farz zenginlerge. Ğayrı zenginlerge, to est krome bogatых, yavlâyetsa jelatelnym, men istata'a ileyhi sebilâ. Kim, işte, fırsat kelse, kime ki fırsat kelse, oña vacip ola. Amma zenginlerge, kim zengin, işte, bizim dinimizde böyle bir statusqa kirse, oña acılıqqa bir kere ömründe barmaq farzdır. Barmasa, oña borc qala. Hatta balaları yapa bilir. Şunıñ içün fuqare, işte, kim zengin olıp statusına kirmese, olar öyle qıyın vaziyetke kirme olmaz. To est zabirat çyi-to prava, detey, jenu. Poetomu, govorit, men istata ale sabilâ, kim fırsatı olsa, işte, fırsat kelse, amma öyle tırışmaq, öyle evde ötmeksiz evni qaldırmaq, balalarnıñ, işte, eşyalarını almaz, almastan fuqare haline ketirmek, bizim dinimizde o yasaqtır. Şunıñ içün, inşallah, Allaha dua yapmaq kerek. Belki, öyle ola, bizim, işte, işimizde de öyle ola. İnsan dey, anam, babam, işte, acılıqqa barmadılar, sovet ükümetinde yaşadılar. İsteymiz, olar da varsınlar. Mına, men parasını bermeye qudretim var. İşte, bir kimse yapa bilirmi dep öyle soray. Biz de bilemiz, kim istey, telefon açamız, olar, olar işte onıñ adından keteler. Öz farzını yapa ve başqa insan da farzını yapa. Bu pek meraqlı mevzu, kerçekten de, amma afsus ki, bizim vaqtımız pek az qala ve men teklif etem, aslında bu mevzunı devam eterek, belkim de yarınki künümizni de bu acılıq mevzusına bağışlarmız, belkim de, çünki bir çoq suallerimiz qaldı açıqlanmağan, sayğılı seyircilerimiz. İşte, bir saatimiz pek tez keçti, biz de siznen endi sağlıqlaşmağa mecburmız, afsus ki. Ve elbette, Allahu Teala epimizge hacğa barıp kelmege nasip eylesin, epimizniñ yolumıznı Allahu Teala açsın, yani er kezni şu muqaddes yerlerge davet etsin. Ve şimdi de ebet, sağlıqlaşmağa vaqtımız keldi. Alla qısmet etse, yarın körüşirmiz. Sağlıqnen qalıñız. Sağlıqnen qalıñız.